Feria secunda, infra hebdomadam primam quadragesime. Salvete, sum Nelson Medina ordinis predicatorum. Eces lexius sancti evangelii, secundum Mateum. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis, cum venerit filius hominis in gloria sua, et omnes angelicum eo, tunc SEDEBIT super tronum gloria sui. Et congregabuntur ante eum omnes gentes, et separabit eos ab in vicem, sicut pastor segregat oves ab edis, et statuet oves quidem ad DEXTRIS suis, edos autem a sinistris. Tunc dicet rex, is quia dextris eius erunt. Venite, benedicti patris mei, posidete paratum bovis regnum a constitutione mundi. Es enim et dedistis mici manducare, si et dedistis mici vivere, hospes eram et collegistis me, nudus et operuistis me, infirmus et visitastis me, in carcere eram et venistis ad me. Tunc respondebunt ei justi dicentes, Domine, Quando te vidimus es et pavimus, aut sitientem et dedimus tibi potum. Quando autem te vidimus hospitem et collegimus, aut nudum et cooperuimus. Quando autem te vidimus infirmum, aut in carcere et venimus a te. Et respondens rex dicet illis, amen dico vobis, quam diu fecistis uni, de is fratribus meis minimis mici fecistis tunc dicet et is cuia sinistris erunt dicedite a me maledicti in ignem eternum cui preparatus est diabolo et angelis eius Esurivi enim et non dedistis mici manducare si tibi et non dedistis mici potum hospes eram et non collegistis me nudus et non operuistis me, infirmus et in carcere et non visitastis me. Tunc respondebunt et ipsi dicentes, Domine, quando te vidimus es urientem, aut sitientem, aut hospitem, aut nudum, aut infirmum vel in carcere, et non ministravimus tibi? Tunc respondebit ilis dicens, Amen dico vobis, Quam diu non fecistis uni de minimus is, nec mici fechistis. et ibunt i in supplicium eternum, justi autem invitam eternam. Verbum Domini. En aquel tiempo dijo Jesús a sus discípulos: Cuando venga en su gloria el Hijo del Hombre, y todos los ángeles con él, se sentará en el trono de su gloria y serán reunidas ante él todas las naciones. Él separará a unos de otros como un pastor separa las ovejas de las cabras, y pondrá las ovejas a su derecha y las cabras a su izquierda. Entonces dirá el rey a los de su derecha, Venid vosotros, benditos de mi Padre, heredad del reino preparado para vosotros desde la creación del mundo. Porque tuve hambre y me disteis de comer, tuve sed y me disteis de beber, fui forastero y me hospedasteis, estuve desnudo y me vestisteis, enfermo y me visitasteis, en la cárcel y vinisteis a verme. Entonces los justos le contestarán, Señor, ¿cuándo te vimos con hambre y te alimentamos o con sed y te dimos de beber? ¿Cuándo te vimos forastero y te hospedamos o desnudo y te vestimos? Cuando te vimos enfermo o en la cárcel, y fuimos a verte. Y el Rey les dirá: Os aseguro que cada vez que lo hicisteis con uno de estos, mis humildes hermanos, conmigo lo hicisteis. Y entonces dirá a los de su izquierda: Apartaos de mí, malditos, y da el fuego eterno preparado para el diablo y sus ángeles, porque tuve hambre y no me disteis de comer, tuve sed y no me disteis de beber. Fui forastero y no me hospedasteis. Estuve desnudo y no me vestisteis. Enfermo y en la cárcel y no me visitasteis. Entonces también estos contestarán, Señor, ¿cuándo te vimos con hambre o con sed o forastero o desnudo o enfermo o en la cárcel y no te asistimos? Y él replicará, os aseguro que cada vez que no lo hicisteis con uno de estos, los humildes, tampoco lo hicisteis conmigo. Y estos irán al castigo eterno, y los justos a la vida eterna. de Elce jojuyostu antropu ente doxe autu, caipantes <music> joi angelo tote cacisei epi doxes autu, καί συναχθέσονται εμπροσθέν αυτού πάντα τα έθνε, καί αφορίσει αυτούς απαλέλων, ως περχοποημέν αφορίτσει τα πρόβατα από τον ερήφων, καί στέσει τα μεν πρόβατα εκ αυτού, τα δε ερήφια εξ Τότε ερέει ο βασιλέους τοις εκ αυτού, δεύτε χοι ευλογημένοι του πατρός μου. Κληρονομέσατε τεν χετοιμασμένεν χυμήν βασιλέγιαν από καταβολές κόσμου. Επέινα σαγάρ, καί εδώ κατέμω φαγέιν. Εδίψεσα, καί εποτίσα τέμε. Ξένος έμεν, καί συνεγάγε τέμε. Γυμνός, καί περιεβάλε τέμε. Εσθένεσα καὶ επεσκέψας θέμε, εν φίλα και ἐμέν, καὶ έλθατε προς μέ, τότε αποκριθέσονται αὐτοῦ οἱ δικαίοι λέγοντες, κύριε, πότε σε εἴδωμεν πεινόντα, καὶ εθρέψαμεν, εδίψοντα, καὶ εποτίσαμεν, πότε δέ σε εἴδωμεν ξένον; kai synegagomen e gymnon kai periebalomen pote de se eidomen astenunta e enfilake, phylake kai elthomen prose kai apokritheis ho vasileus erei autois amen lego hymin efhoson epoiesate geni touton ton adelphon mou ton elagiston emoie poiesate. Tote ere ica itois ex eugenimon, por eues apemu, hoi menoi, eis to aionion, to ge to imas menon to diabolo, ca itois angelois autu. E peinas agar, ca uke do ca fagein, ca edipsesa, ca i uke potisa xenos emen kai u synegage teme gymnos kai u perie bale teme asthenes kai en phylake kai u ke peskepsasteme tote apokrytheson tai kai auto i legontes kyrie pote eidomen peinonta edipsonta exenon egymnon e, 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 e asthenes En vila que kai u die cones amen soi. Tote apocriceseta y autois legon, Amen legu himin. E hoson u que poiesate. Genitu ton ton elagiston u de emoi e poiesate. Kai apeleuson tai hutoi e scolasin aionion. Hoy dedicayoi Estoen Aionion. Holagos tou Kyriou. Dominus vos biscum. Benedicat vos Omnipotens Deus. Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Benedicamus Dominum. Deo gratias.